Kachamant, holl an dud zo amañ anavez anezhi, istor ar perroked. Em eus c'hoant da gontañ deoc'h hiziv, abalamour ar wech kentañ ma 'm eus klevet anezhi e oa e Gwitevede gant an itron a zo amañ dirazon, Chanivon Karoz, he doa kontet honnezh e Gwitevede, me 'm boa kavet honnezh brav. Nemet oa kontet e galleg. Ah, Chanivon, 30 vloaz zo an dae. Ya, ha me 'm eus lakaet e brezhoneg da a-benn zo. Abalamour dezhi, abalamour dezhi eo ez an da gontañ deoc'h adarre. Me oar anavezoc'h ni tout. N'eo ket Chanivon, depend din cheñch anv. Me lavar Marivod, te lavar out ket peseurt anv lavarez da poent-se? Lavar din 'ta! Chom a oa marvet. Ha, bremañ ar fourroù. Non, c'est comme like Chanivo. Oh, voilà din like Chanive. Chani, bremañ. Oh là là, abaoe emañ marv chom a ren en a yoa un marv on e berven ker. Un marv. Oh, Herbert Kaer e doa er Roazhon deuet da welet he a-wechoù. Oh, al laboused ne faot ket din kaout ul labous du-mañ. Petra eo gant dae? Oh, dae null. Hag a-greiz-tout, gwelet e-barzh stal eno, ur pech a labous e paseal dirak o fri. Dirak o fri, ya. Ul labous melen, glas, a bep seurt liv. Hou! Paset eno. Ha, Mariela di. Ha, e vote ket e vote ket dihi koumeret el labous e mod-se. Oh, petra neuze? An aet da gaout an den eno hag hennezh a voyaje. Aet da gaout an den. An dae zo perroked. Ah, hag hennezh oc'h kaozeal eo la dihi. Oh, ah, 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 bremañ ivez brav. Oh ya, ma Doue, bremañ gae brav. Diouzhtu ma son en telefon. Ha pellgomz ez lâret bremañ, me 'lavaran ket da pellgomz. Oh, Jaco, deus diouzhtu a ya a ya d'an telefon. Ah, ah, hag a goumere ar machin gant un troadier. Eh, a lavare diouzhtu, Madame Pala, Madame Pala. Desket 'noa aze. Desket 'noa aze. Bah. Bon, bremañ pase mat an dervezh, evel-just, debarket Chani adarre e Landi. Bon, un taxi da zigas ni da gêr da Verven. Poan e Berven, dirak an ti. Er bern treucher! Er bernioù brik, paletennoù brik dirak an ti, ur fas an ti, e-barzh ar jardin. Petra foul a lakafen? Ha Jaco, te ho peus graet c'houi a ladern. Bremañ 'vi lakaet pinijenn. Stag eo Jaco en ertenn d'er c'houloar 'ba an ti. Staget gant lasoù e plas e plas er poltred zo eno, lakaet Jaco eno laset. Krist eo ar groaz e mod-se e-giz ma edo-eñ. Eh, dit hor paotr, a lâr Jaco, oh, bremañ 'ouie kaozeal. Te ivez 'peus telefonet da di c'heginer?